Tinan oin governu kontinua foku ba dijitalizasaun sistema no investe iha setór prioridade sira hodi hasa'e reseita doméstika. Iha sorumutu Komité Revizaun Polítika, sesta semana ne'e, Ministériu Finansas hamutuk ho liñas ministeriál sira hodi diskute polítika prioridade governu nian kona-ba investe iha sistema reseita doméstika ba tinan 2027, nune'e bele aloka orsamentu tuir prioridade ne'ebé mak governu iha. Nune'e hafoin sorumutu ne'e, Vise-Ministra Finansas hateten, iha tinan 2027, governu sei foku ba dijitalizasaun sistema no kontinua investe iha setór prioridade sira hodi hasa'e reseita doméstika. Ita aprezenta ne'e iha prioridade lubuk ida ne'ebé maka hakarak aumenta reseitas doméstika. Ohin dehan ita dehan dijitalizasaun, depois ita introdús iha posibilidade balu, potensiál balu, área sira potensiál balu ne'ebé maka bele aumenta reseitas doméstika. Depois de hetan esplikasaun husi entidades relevantes sira, inklui Ministériu Finansas, PPZ númeru 3 ne'e lidera mai husi Ministériu das Finansas, ho entidades lubuk ida ne'ebé mak hanesan Munisípiu Dili, Ministériu Justisa, Ministériu Interiór, mak Imigrasaun, depois Ministériu Transporte, mak Diresaun Nasionál Transporte Terrestres. Entaun, ohin, depois de hetan esplikasaun, depois husi entidades ida-idak, inklui Ministériu Finansas, orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, aprova ho kondisaun ne'ebé maka sei tuur hamutuk fali ho entidade relevante sira atu bele hadi'a no bele apresiasaun iha tempu sira tuirmai. Nune'e mós Ministru Justisa hateten kona-ba polítika prioridade governu nian kona-ba investe iha sistema reseita doméstika, parte husi Ministériu Justisa sei implementa lejizlasaun sira kona-ba emolumentar ne'ebé mak eziste ona. Jestaun ida kona-ba terras, jestaun ida kona-ba polítika administrasaun ida ne'ebé iha emolumentu ninian. Oituan, oituan, mas nia bele la'o ho tempu ida kleur no durasaun tempu ida naruk. Portantu, ida-ne'e mak ohin ami ko'alia, fó hanoin vizaun polítika Ministériu Justisa ninian, kona-ba iha jestaun terras, iha jestaun ba iha servisu integradu kona-ba identifikasaun dadus úniku, iha polítika dijitalizasaun ninian. I ohin ita ko'alia iha kontestu polítiku no mós iha kontestu tékniku, iha aritmétika, ba iha númeru sira ne'ebé ita atu atribui ba iha instituisaun ministériu sira hanesan transporte komunikasaun, iha to'o iha MAE, liuliu iha prezidente autoridade munisípiu Dili, ke kontribui maka'as oinsá maka atu bele prodús reseitas i kontribui ba iha polítika diversifikasaun ekonómika iha ita-nia rai-laran. Tuir kalendáriu ne'ebé iha, reuniaun Komité Revizaun Polítika ne'e realiza durante semana ida resin, iha ne'ebé hahú husi loron 17 no sei termina iha loron 27 fulan ne'e. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.